Dicía Xamila. Pasei toda a noite en vela. Eu tampouco peguei oído. É que, a este paso, non imos encontrar neneira que nos guste hasta os 30 anos. Si, en Xeirare xa non a necesitamos. Manuel, deixa de parvadas e ponte serio dunha vez. Mira, acabo de ter unha idea de dez. Hoxe, con tanta xente aquí mirando mentras nos pensamos, ocórreseme que poderíamos pedirlles que nos botaran unha man. Podedes? Si! Vale, precisamos que nos axudedes a atopar neneira. Podemos contar con vos? Si! Seguro? Si! Seguro? Si! Non digades que si e logo vos arrepintades. Si? Manuel, colle papel e lapis, que non rematamos hoxe. Vamos poñer un anuncio para atopar neneira. Se sois tan amables, cando rematemos, repartímoslos e pegámoslos en Oural, en Sar, en Veín, en Nocera, en Quintela. Manuel, colle papel e lapis, que esta xente cando remata a actuación vaise. Vale, vou poñer anuncio para atopar unha nova neneira. Pon, búscase neneira para dous nenos adorables. Pois, non te estarás pasando? Escribe, Manuel, escribe, que non rematamos hoxe. Verdade que non me estou pasando, que somos adorables? Si! Ves? Quen queira este posto debe ter un carácter alegre. Meixellas vermellas. Meixelas vermellas. Sen verrugas. Sen verrugas. Que le guste xogar a xogos de todo tipo. Que sexa boa. Que sexa boa. Enxeñosa. Enxeñosa. Moi doce. Moi doce. Ah, e moi guapa. E moi guapa. Que nos leve a pasear e nos dé lambetadas a todas horas e que saiba cantar. Iso, que saiba cantar. E que nunca nos dé aceite de ricino. Blah! Ou gachas. Blah! Que nos queira moito como se fósemos fillos dela e que non cheire a auga de cebada. E se non nos rifa, non lle esconderemos as gafas pa que non vexa. Nin lle poremos auga na cama. Nin pementa no té. Postdata. Date presa, neneira. Firmamos agora mesmo e xa vos repartiremos antes de que vos marchedes. Samira. Me acostumbré a tartamudear. Mi padre mi nariz torció para enseñarme a hablar. Mas cierto día yo escuché cuando era ya mayor la frase con las letras, la palabra más habló. Oh, supercalifragilisticoespialidoso, aunque suene extravagante, raro y espantoso, si lo dice con soltura sonará armonioso. Supercalifragilisticoespialidoso. El mundo ha recorrido él y donde fue una vez su extraña frase le soltó y supo convencer. Un duque y un gran marajá, a quienes suelo ver. Ayer mi frase al escuchar me honraron con un té. Supercalifragilisticoespialidoso, aunque suene extravagante, raro y espantoso, si lo dice con soltura sonará armonioso. Supercalifragilisticoespialidoso. ¿Por qué no pruebas a decirla al revés? Sodolipia, excotilisqui, fralicapersu. Es un poquito más difícil, ¿no ¿Solo crees? un poquito? Si se ha tragado el gato y tu lengua es igual. Muy bien. Siempre hay una frase que sin lengua sonará. Mas dila con cuidado, tú pudiera hacerte mal. ¿Sabe una cosa? ¿Qué? Una vez se lo dije a una chica y hoy aquella chica es mi mujer. ¡Oh! Pero es una mujercita encantadora. Supercalifragilisticoespialidoso, supercalifragilisticoespialidoso, supercalifragilisticoespialidoso.